Shida pé Wunpawng amyu zo wui banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq. 2022 zan September 14 nyi Laiza TV mai Zaiwa dang eq lujang pé lé ngo Chum Lu Seng Mun mai shit gyo e lo ra nghut lhê. Ahkui shit gyo e lo ra wa lujang pé gi Sinpraw Machyoi Tunghking 7 nyi jong zo mying jahpan lhom hkap yu nyi bê lujang, Muse Kanbawza Bank bik hui e má byu ngo yuq tam dap hui e lujang eq Sam Mau Nam Du wà má lungbum hpau hi zan lé su a wó dut nyi e lujang pé lé shit gyo e lo ra nghut lhê o. Wunpawng Mingdan Shanglawt Asuya Ginjoq Tunghking eq Laili Laika Muzo Wap mai wó yu mù hpawng mhoq nyi e Sinpraw Machyoi Tunghking 7 nyi jong má jong zo mying jahpan lhom hkap yu nyi e hkyô jong komiti mai wó sé yu ra. Jong zo mying jahpan lé je lo ra October 15 nyi je shoq za hkap yu e lo ra hkyô jong doq ahkying 2 zan nghut ra nghut mù Tunghking 7 nyi jong hpawng mhoq e myit myoq byu hkyô eq godu hkyô pé lé shara myi mò nding dawng ra tai ra. Wa masha, mungshu wa masha yawng hkra myit hta e Tunghking nga, Tunghking jawng ngu kau dat jang, myit hta e le i grai wa, hpa baw ngu na i, nau wa ahkyak n re ai zawn nawn ai myit ni nkau mi hta e rawng shajang mat ai ten re hku rai nga. Rai tim, ya gaw anhte Tunghking jawng mying nga tim, tinang a amyu hte seng ai, amyu sha ting hte seng ai, hkap la nna hkan sa, galu kaba wa na, galaw wa na, bungli ni re ai majaw gaw, hpa baw magam mi galaw na matu tim, tinang a amyu sha ni kaw galaw na wa gaw, amyu sha a lam chye ra re ai majaw, ndai kaw hpaji sharin la ra ai ngu nna mu mada ai. Bai nna, kaga wunkat jawng ni hkan e rai timung, anhte gaw ndai anhte ya ndai kaw sharin ya nga ai Tunghking labau hte seng ai i, ginru ginsa hte seng ai ni hpe anhte gaw sharin ginhpan hku nna anhte ni shara shagu mung dai hku sharin mat wa ra sai ngu ai hpe mu mada ai lam hpe tsun mayu hku re. Masat yan hkyuq Sinpraw Machyoi Tunghking 7 nyi jong lé 2022 zan November lasan mai hpawng mhoq ra nghut e yanmai Tunghking hkyô má myit lawm e asak 17 zan mai 23 zan gyoro myang shut ngo pé sum lhoq shi, myu we wui ngo pé ahtoq nghut cha ra nghut mù laika tsang 10 tu wú bê bang eq gunghkyang wangzan e ram má ngo sé yuq lé lhom hkap yu e lo ra hkyô wó sé yu ra. Muse Tingdan Chi moto gik yam má e Kanbawza Bank má September 13 nyi 1 khying kô lé myit um lo bik e yanmai bank zung nyi e Pyithu Sit ge zo sum yuq eq mingbyu i yuq tam dap hui e hkyô wa byu wui shit gyo lo e mai wó sé yu ra. Haú Kanbawza Bank má lé bik e bang gi hka hpung bang nghut e lé rago hkyak a wó sé e hkyô eq bik hui e Pyithu Sit ge zo pé myit um lang lu yuq hui e hkyô wa byu re yuq ahkui lé su tai ra. Damya tai ai hku n re ai sha ndai Pyithu Sit dai kaw sin ai masum hpe sak gap kau da ai zawn, CCTV kaw yu yang gaw dai sanat mung kashun mat wa mu ai. Kanbawza ban shagu gaw ndai myu de hkan e na mung ndai Pyithu Sit masum masum sin ai lam e chye lu ai. Muse wa hkau Kanbawza Bank hkang má Pyithu Sit ge zo sum yuq zung e hkyô eq ahkui u Muse wa mó hkau Myen gye gumshem dap má Pyithu Sit ge hpung pé je myo nyi e hkyô wó sé yu ra. Myen gye gumshem dap pé mingdan nyi wang ahkang aya sing yu byam byi nyi mai Muse wa mó hkau langnak chung ge hpung je myo nyi e htoq akô ngun doq sup dabang pé lé je myo lo e hkyô, yapyen ya aja ja ungzo ungshu e bang lé gyai myo lo e yanmai hkauzo hkaushuq, myaqzo myaqshuq manghkang pé dut nyi zo nghut mù wa byu wui asak yuq yaw hkyô a joq sadiq maja gyuq tsang mù za wambau mù zo sai zo nyi cha e hkyô wó sé yu ra. Sam Mau Nam Du wa má hkut zan lé ahkying lungbum manu hi zan lé su a wó dut byu e yanmai sun sai to e mingbyu wui no sum nyi e hkyô wa byu wui shit gyo lo e mai wó sé yu ra. Lai lo bê ahkying má gi lungbum rajoi má Myen ngun 10000 eq 10000 chyan wó e má hkut zan gi rajoi má Myen ngun 6000 eq 8000 gyoro má za wó nyi e hkyô shit gyo lo e mai wó sé yu ra. Lungbum hkyam má kat e namhpun pé lé hi zan pé lé gi raburi má kyat 30000 eq wó wui chung e nghut mù hkut zan lé ahkying gi raburi má kyat 100000 eq wui chung cha nyi e hkyô lé wó sé yu ra. Mandung wa byu wui myo hpyang gi lunghkyam sai zo mù wambau nyi e má ahkui lé su lungbum hpau gyai yawm byu e yanmai wambau mù zo má gyai wui hke lo ra masa je nyi e hkyô wó sé yu ra. Chyitdap e Wunpawng amyu zo wui banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó shang gaq o.